Ísraelsk stjórnvöld gefa enn ekki upp hvernig loftárásum Írans um helgina verður svarað en heita hefndum. Prófessor í Miðausturlandafræðum segir ákveðnu jafnvægi náð en lítið þurfi til að sjóði upp úr. Minnkandi tekjur Rauðakrossins af spilakössum hafa áhrif á getu samtakanna til að sinna hlutverki sínu að sögn framkvæmdastjórans. Hún segir stjórnvöld þurfa að ákveða hvernig eigi að fjármagna almannavarnir til framtíðar. Fjármálaráðherra segir of snemmt að láta í ljós afstöðu sína gagnvart kaupum Landsbankans á TM, nýtt bankaráð Landsbankans, taki við á föstudaginn og næsta skref sé þeirra. Bandaríkjamaður sem lifði af snjóflóði í Svarfaðardal fyrir 2 árum lýsir því að hafa misst alla stjórn á eigin örlögum og talið dauðan vísan. Hjúkrunarfræðingur sem tók þátt í björguninni segir þetta mest yfirþyrmandi verkefni sem hún hafi unnið að. Djúpavogsbúar eru orðnir langeygir eftir einkaaðilum sem vilja taka þátt í að gera heilsársveg Öxi og kalla eftir því að ríkið taki að sér framkvæmdina. Gott kvöld. Fulltrúar Ísraela og Írana í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna saka hverjir aðra að vera helsta ógn við frið í Miðausturlöndum. Ofan á mikla spennu í heimshlutanum bætist órói vegna mögulegra hefndaraðgerða Ísraela gegn Írönum. Síðan Íranir skutu árásardrónum og flugskeytum á Ísraela á laugardag, hafa leiðtoga ríkja heims keppst við að hvetja til stillingar svo átök breiðist ekki út. Með árásinni voru Íranir að hefna árásar Ísraels á sendiráð þeirra í Sýrlandi á dögunum. The people of the region are confronting a real danger of a devastating full-scale conflict. Now is the time to defuse and de-escalate. Það tókst að stöðva nær öll vopn Írana með loftvarnakerfi. Nokkrir voru fluttir á sjúkrahús. Árásin var rædd á fundi öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna í gærkvöld. The mask is off. Iran, the number one global sponsor of terror, has exposed its true face as the destabilizer of the region and the world. Fastafulltrúi Írans sakaði Bandaríkin Bretland og Frakkland tvískinnung. While they have denied Iran inherent right to self-defense against the Israeli armed attack on our diplomatic premises, at the same time, they shamefully justified the Israeli massacre and genocide against the defenseless Palestinian people under the pretext of self-defense. Ekkert var ákveðum viðbrögð Ísrael á fundi stríðsráðs landsins í dag, annað en að Íranir myndu finna fyrir þeim. Í yfirlýsingu æðstu stofnunar Írans, þjóðaröryggisráðsins, segir að ef Ísrael hefni sín, þá verði svar Írana 10 sinnum öflugra. Ólafur Ragnarsdóttir, vitum við eitthvað hvaða sjónarmið það eru sem að takast á hjá Ísraelsmönnum? Já, við vitum að það eru ákveðin öfl innan ríkisstjórnarinnar í Ísrael sem að telja nauðsynlegt að þessum árásum verði svarað af hörku og það verði send með því skýr skilaboð til Íran sem að árásir af þessu umfangi verði ekki látnar ótaldar og svoraðir sem að telja ekki skynsamlegt að auka hættu og frekari átökum akkurat núna, nú þegar Ísraels er í stríði á Gaza og einnig í skærum við Hezbollah í Líbanon. Þannig að það sé ekki í rauninni skynsamlegt að, hérna, já, að auka hættu og frekari átökum. Og ofan á þetta þá er líka þrýstingur utanfrá, frá Bandaríkjunum og alþjóðasamfélaginu öllu á Ísrael að bregðast við þessum árásum af stillingu. Það óttast margir afleiðingarnar af því ef að frekari átök brjótast út milli Ísraela og Írana eru líkur á að allsherjar stríð brjótist út? Sko við getum allavega núna kannski sem betur fyrir sagt að þær eru minni heldur en meiri bæði út af þessum þrýstingi sem stjórnvöld í Ísrael eru undir frá sínum helstu bandamönnum og alþjóðasamfélaginu en líka vegna þessa átök á milli þessara tveggja ríkja afleiðingarnar af þeim yrðu hræðilegar fyrir Miðausturlönd öll og öll þau ríki sem að gætu og myndu öllum líkindum dragast inn í þau átök. Við rættum þetta við Magnús Þorkell Bernhardsson, prófessor í Miðausturlöndafræðum. Þetta er mjög svona viðkvæm staða að því að þetta er komið svona ákveð svona jafnvægi núna en það er svo lítið til að einhver öfga öfl ná að breyta
þessu og þetta fari út í allt aðra sálma heldur eins og staðan er núna. Magnús segir Írani hafa sendt mjög skýr skilaboð þess efnis að þeir vilji ekki fara í allsherjar stríð. Þessi árás hafi fyrst og fremst verið til þess að hefna fyrir árás á ræðismannskrifstofu Írans í Sýrlandi þar sem liðsmenn íranska hersins voru drepnir. Að sjá þetta var ólega aðgerð að sjálfsögðu þegar það er friðhelgi á sendiráðum og konsulatum og þetta voru háttsettir liðsmenn íranska, eða svona undirdeild íranska hersins og þar alvegandi, þú veist, var þetta mikil ögurun fyrir þá Írana og þar alvegandi töldu þessi að þessi nöysilegt að gera eitthvað til þess að svara fyrir sig. Hann segir gæta hræðslu hjá almenningi í Íran. Það sé ekki almennur vilji til þess að fara í allsherja stríð við annað ríki og ef til þess kæmi er það mjög alvarlegt og öðruvísi en önnur stríð sem hafa verið háð í Mið-Austurlöndum. Vel flest stríðin sem hafa verið háð undanfarnir þá er mjög sterkur aðili og mjög veikur aðili. Það sem er meira svona hernámsstríð eins og Afganistan eða Írak eða Rússland og Úkraínu. En þetta eru svona tvö stór öflug ríki sem eru komið til með kljást og er ekki með sameiginlega landamæri. Íran búi yfir öflugum her, stóru vopnabúri, hafi reynslu af stríðsrekstri og sé vel undirbúið. Og þeir hafa í raun og veru verið að undirbúa sig síðustu 40 ár. Þeir eru með flugvélar, þeir eru með langdrægar eldflaugar, þeir eru með bandamenn víða og núna eins og nýtækja tóli þessar dróna sem þeir eru að vera nýtamenn á mjög effektískan og sterkist hátt. Til dæmis í stríðni í Úkraínu og þar er veint að þetta er alvöru her. Og meðan að við býðum eftir viðbrögðum Ísraelsmanna, þá er ennþá barist á Gaza. Já, það er vissulega dregið úr umfangi átakana eftir að Ísraelsher dró herlið tilbaka frá Khan Yunis fyrir í þessu mánuði. En það gengur enn ekkert að semja vopnahlé. Nú síðast í dag eru Hamas samtökin sögð hafa neitað drögum að samkomulagi slíkt og núna þá dvelur 1,5 milljón sem er helmingur íbúa á Gaza í Rafah sem er syðst á Gaza. Fólk sem hefur flúið þangað frá norðri og Ísraels her og ísraelsk stjórnvöld hafa ítrekað sagt ætla að ráðast þar inn og núna síðustu daga þá hefur fólk verið að reyna að komast frá Rafa aftur til norðurs. Sá orðrómur barst helgina á Gaza að búið væri að opna veg frá suðurhlutanum í norður til Gazaborgar. Þúsundir lögðu því af stað. Ekki var þá öllum hleyft veginn. Matvælaáætlun Sameinuðu þjóðanna tókst í gær að koma eldsneyti og hveiti til Gazaborgar í fyrsta sinn í hálft ár. Þegar þetta bakarí var opnað á ný í morgun, eftir margra mánaða lokun, var röðin löng. Samkvæmt heilbrigðisyfirvöldum á Gaza hefur Ísraelsher drepið 33.729 manns síðan 7. október og sært yfir 76.000. Rauði krossinn hefur áhyggjur af að geta ekki sinnt hlutverki sínu í almannavörnum landsins vegna dræmrar fjárhagsstöðu. Framkvæmdastjórinn segir að þau þurfi að vera tilbúin á ögurstundu og í rekstrarhæfu formi. Ein helsta fjármögnunar leið Rauða kross og Landsbjörgar hefur áratugum saman verið í gegnum spilakassa Íslandsspila.
Tekjur á þeim hafa smátt og smátt dregist saman undanfarin ár. Félögin hafa sent bréf til fjögurra ráðherra ríkisstjórnarinnar þar sem athygli vakin á alvarlegri stöðu varðandi fjárhagslega getu félaganna til að sinna samningsbundnu hlutverki sínu gagnvart almannavörnum Íslands. Það eru þyngra hljóðið bara í okkar fólki. Leið og við eru gerðarinn meiri kröfur til félaganna og það er meira að gera bara af ýmsum ástæðum. Að þá er þrengt að þessari fjárfi. Kristín segir að Rauði krossinn sé með samning við ríkislögreglustjóra hjálparlið almannavarna sem sé ófjármagnaður. Kristín segir jafnframt að samdráttur hjá Íslandsspilum þrengi að viðbragðsgetu þeirra. Til þess að vera tilbúin á ögurstundu þegar byrjar að gjósa í Grindavík þegar stórslys eða eitthvað kemur upp á þá þurfa félögin að vera tilbúin. Vel þjálfuð, eiga tæki og tól, verðum að vera tilbúin. Og það er það að við verum að hafa félögin í rekstrarhæfu formi. Þannig að við sjáum til skammstíma eða til lengri tíma allavega að það er erfitt að reka þessi verkefni. Happdrætti Háskólans sem líka rekur spilakassa er með 80% markaðshlutdeild að mati Íslandsspila. Hjá HHÍ er hægt að vinna töluvert hærri vinninga því þau lúta öðrum lögum en Íslandsspil. Þá telja félögin að á milli 10-20 miljardar króna fari árlega úr landi til ólöglegra spilasíðna. Kristín segist vilja sama svigrúm og HHÍ til að sinna rekstri spilakassa. Ríkið skapar ramman, setur lög og reglur og síðan erum við í samkeppni við sama ríki. Þannig að stjórnvöld þurfa að taka bara ákvörðun hvernig ætla þau að fjármagna almannavarnir, ætla þau að gefa félagasamtökum svigrúm til þess að sinna þessari fjárfnum sem við höfum sem heitir Íslandsspil eða alltaf á að leysa málefnin öðrið sig bara úr ríkiskassunum. Er eðlilegt að almannavarnir séu fjármagnaðar með þessum hætti, með spilakössum? Já, það er ekki, rauninni, ég hef ekki svarið við því. Það er pólitískt svar. Kristín segir að þau hafi bent mörgum ráðherrum málaflokksins á vandan undanfarna áratugi. Það rauninni ekkert komið fram sem getur dregjur áhyggjum okkar að framtíðinni, ekki neitt. Þannig að það er rauninni bara pólitísk ákvörðun, hvernig fólk vill leysa þetta. Og það er rauninni, það liggur á. Þrír félagar komu í drauma fjallaskíðaferð til Íslands árið 2022. Ferðin breyttist fljótt í martröð þegar þeir lentu í snjóflóði í Svarfaðardal sem leiddi til dauða eins þeirra, sjúkraflutningamaður sem kom að slysstaðnum líkir honum við stríðsvettvang. Vinirnir Scott, Max og Chris voru í fjallaskíðaferð á Íslandi. Ákvörðunin að fara eina ferð í lok dags 7. apríl 2022 var tekin nokkuð skyndilega. Veður var milt og aðstæður til fjallaskíðaferðar taldar góðar. Félagarnir hófu ferð sína upp á fjallið, en rétt áður en hápunkti göngunar var náð, fjall snjóflóð. In my personal recollection was I guess really two thoughts. It was one the thought of needing to create an air bubble around my face when we settled in the snow to give myself some time to breathe. And the second one that sticks with me is, frankly, this feeling of being so out of control of your destiny in that one moment because there's just nothing you can do. And that pit in your stomach of, yeah, this is probably how I'm going to die. Þetta leit svolítið út eins og maður les stríðsvettvanga bara. Og við höfum verið sammála það við sem fórum þarna að þetta sé í rauninni líklega verkefnið sem við leysum á okkar ferli sem er hvað erfiðast og komast yfir þyrmandi. Nánar verður fjallað snjóflóðið og afdrif skíðamannana í Kastljósi kvöldsins. Nýr fjármálaráðherra telur ofsnefnt að blanda sér í kaup Landsbankans á TM. Nýtt bankaráð taki við á föstudag og boltinn sé hjá þeim. Kaup Landsbankans á TM hafa þegar valdið nokkru fjaðrafóki. Bankasýsla ríkisins sem fer með eignarhlut ríkishús í bankanum hefur gagnrýnt kaupin og aðdraganda þeirra og ákveðið að skipta út bankaráði Landsbankans eins og það leggur sig. Það verður gert á næsta aðalfundi bankans á föstudag. Sigurður Ingi Jóhannsson, nýr fjármálaráðherra, segir að nýtt bankaráð þurfi að byrja á að koma sér inn í málin til að ákveða næstu skref. Ekkert sem liggur á að ég færi að blanda mér inn í það en er fyrst og fremst að skoða ferlið en svo kannski fleiri, hvernig það hefur verið og setja mig almennlega inn í það, átta mig á því formi sem að
armslengdin felst í og annaði þeim dúr. Bankasýslan skilaði á föstudag skýrslu kaupin. Í henni segir að upplýsingagjöf hafi verið ófullnægjandi og að kaupin hafi verið í ósamræmi við eignastefnu ríkisins sem á stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar frá 2021. Lilja Björk Einarsdóttir, bankastjóri Landsbankans, sagði í fréttastofu að hún ætlaði ekki að tjá sig málið en yfirstjór bankans hefur haldið því fram að ekkert athugavert hafi verið við kaupin. Ráðherra segist ekki að opinbera afstöðu sinni í málinu fyrir en eftir aðalfundin. Það sem ég hef ekki haft aðkomu að málinu fyrir nú, að þá ætla ég ekki að tjá mig það hvernig það hefur verið. Ég ætla þess að nota tíman og setja mig almennilega inn í það og á sama hátt að átta mig á því hvernig formið væri réttast í ljósi þess alls sem undan er gengið, áður en ég fer að tjá mig hvaða skoðan ég hef. Ekki er ljóst hvort ráðherrann ætla beita sér fyrir því að sölunni verði rift. Síðan stendur enn til að breyta hlutverki bankasýslunar. Það eru þetta verða breytingar á þessu markaði með því að við erum með fyrirhugað áfram að selja restin af hlutnum í Íslandsbanka og þannig minnka umfang ríkisins á fjármálamarkaði sem að leiðir þó að því að bankasýslan hefur ekki sömu umsvif og áður þannig að það er eitt af því sem ég þarf að skoða á næstu vikum. Heimastjórn á Djúpavogi hvetur stjórnvöld til að taka fyrirhugaðan Axarveg út úr samvinnuverkefnum ríkis og einkaaðila og byggja veginn upp í áfengum í staðinn. Heilsásvegur Öxi myndi stytta hringveginum hátt í 70 km. Vegurinn yfir Öxi milli Djúpavogs og Héraðs er brattur og hlykkjóttur malarvegur. Hann lokast þegar líður á veturinn því þar er ekki vetraþjónusta og þá þarf að þræða firðina lengri leið. Þegar vegurinn er opinn nýta margir sér styttinguna, ekki síst ferðamenn og verða fyrir sér folaldafoss á leiðinu upp úr Berufirði. Uppbyggður heilsársvegur Öxi er baráttumál íbúa á Djúpavogi, en stjórnvöld vildu ráðast í framkvæmdina sem samvinnuverkefni ríkis og einkaaðila. Áhugi fjárfesta á slíkum verkefnum hefur reynst undirvæntingum og því vill heimastjórn Djúpavogs að þetta verði eins og hver önnur vegaframkvæmd. Við teljum og heimastjórn telur að þetta sé vænlegra til árangurs og komist fyrr af stað. Heldurinn ef samvinnuleiðin yrði valin. Það hefur gengið illa að fá verktaka að þessum verkum sem búin að vera út með þessari leið. Og maður sjá fyrir sér að fara í áfangaskipt verkefni. Fleiri áfangar örlítið minni verk að þá sé auðveldur að fá verktakaborðinu til þess að vinna verkið. Samkvæmt upplýsingum frá vegagerðinni er enn óljóst hvort látið verði á það reyna en frekar að fá einkaaðila að verkinu. Tilgangurinn með því var að sækja fjármagn og flýta framkvæmdum. Nú er ríkisfé ætlað í Öxi frá árunu 2027 en ártöl kunna að breytast með nýri fjármála áætlun. Áfangaskipting framkvæmda eins og heimastjórn leggur til gæti orðið til þess að hluti vegarins yrði lagður fyrr en ella. Og þetta er stytting fyrir þá sem er að fara á milli þessara staða og þetta nýtist ferðamanninn mikið og eflaust mun þetta eitthvað nýtast líka í tengslu við landflutninga þannig að þetta gagnast mörgum. Bætt fjarskiptasamband með ljósleiðara sem lagður var til Hríseyjar fyrir tveimur árum hefur haft mikil áhrif. Rafræn samskipti ganga mun hraðar fyrir sig, möguleikar til fjarvinnslu hafa aukist og ungmennafélaginu tókst að stofna rafíþróttadeild. Það var ekki síst átak Hríseyinga sjálfra sem var til þess að ljósleðari var að endingu lagður út í eina. Afraksturinn er mun stöðugra og hraðara fjarskiptasamband. Og svo var þetta bara hringir í þjónustuver hjá fjarskiptafyrirtækinum og þarfti ekki að taka eitthvað sérstaklega fram og það sérst í Hríseyja, það sé eitthvað öðruvísi. Fjarvinnslu setur Hríseyjar var til áður en ljósleðarinn kom. Notagildi þess og möguleikar hafa aukist mikið með hraðari gagnaflutningum og notkunin er meiri. Og ljósleðarinn svona hafi þau kannski áhrif að við allan að getum markasett þetta með við að tengingin sé í toppmálum. Námsmenn og gestkomandi í Hrísey nýti aðstöðuna í fríum út í Eyju og fólk sem á hús í Hrísey en býr þar ekki að staðaldri sést nú oftar í fjarvinnslusetrinu. Algjörlega og við höfum tekið eftir mikill aukningu. Fólk nær að lengja dvalirnar, það tekur langa helgi, það kannski bætir viku við sumarfríið. Og ljósleðara sambandi kemur sér vel hjá fyrirtækjum í þorpinu sem treysta á örugg fjarskipti og geti hvatt til stofnuna nýra fyrirtækja. Akureyrarbær, góðan daginn. Og þetta líka bara opnar möguleika á ýmsum störfum hjá Akureyrarbæ. Það er hægt að sinna þeim hér. Við höfum aðstöðuna, við höfum tenginguna og allt sem þarf.
Ungi hríseyingar stukku á vagnið þegar nokkrir vel unnara samfélagsins veittu ungmennafélaginu Narfa myndarlegan styrk til að kaupa búnað svo hægt var að stunda það rafíþróttir. Núna mæta krakkarnir á æfingu einu sinni í viku, nokkuð sem ekki var mögulegt fyrir komu ljósleðarans. Nei, það er nú tölvuleikirnir held ég sé nú svolítið svona millisekundna spursmál sko. Þannig að hérna, það hefur verið ansið erfitt að spila þessa tölvuleiki allar gegnum gömlu tenginguna. Þá að það skrá handan frétta, hvað ætlar Kastljósi að fjalla í kvöld, Guðrún Sóli? Það mikið og ólíkt bland í poka í þætti kvöldsins hjá okkur. Við ætlum að rifja upp snjóflóð sem fjall í Svarfaðardal þar sem einn lét lífið. En tvö ár eru nú liðin frá þeim náttúru hamförum. Sen rýnum við í framgang stríðsins á Gaza og loft árás Írana á Ísrael með Sólaugu Kaldal, áhættu og öryggisverkfræðingi og Magnúsi Þórkalli Bernharðssyni, prófessor í sögu mið Austurlanda. Við lítum svo í leikhús á verkið Félagskapur með sjálfu mér, sem best lýst sem hlægjandi frásögn af alls konar harmi, sem satt fjölbreytt Kastljós framöndan. Takk fyrir það, áhugavert Kastljós framöndan og við ætlum að líta til veðurs. Það dregur úr vindi í nótt og léttir til fyrir norðan en áfram verða stöku él fram eftir morgni. Þykknar síðan smám saman upp landið sunnan og vestanvert þegar líður á morgundaginn með snjókomu eða slyddu annað kvöld. Hiti víða kringum frostmark en heldur hlýrra sunnanlands. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttunum sem að Einar Örn Jónsson færir okkur í kvöld. Valsmenn misstigu sig í bestu deild karla í fótbolta í gærkvöldi. Mikið fjör í öllum deildum hinna ýmsu íþrótta allt land þessa dagana. Scottie Scheffler sigraði á Masters-mótinu í golfi í gærkvöldi fyrsta risamóti ársins. Þetta var annar sigur hans á þessu móti á síðustu þremur árum. Og velgengni Bayer Leverkusen á leiktíðinni hefur verið með ólíkindum. Liðið fagnaði þýska meistaratitlinum í gær og hefur enn ekki tapað leik í einni einustu keppni. Íþróttir eftir andartak. Og það ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Ísraelsk stjórnvöld gefa enn ekki upp hvernig loftárásum Írans helgina verður svarað en heita hefndum. Prófessor í Miðausturlandafræðum segir ákveðnu jafnvægi náð en lítið þurfi til að sjóði upp úr. Minnkandi tekjur Rauða krossins af spilakossum hafa áhrif og getu samtakana til að sinna hlutverki sínu að sögn framkvæmdastjórans. Hún segir stjórnvöld þurfa að ákveða hvernig eigi að fjármagna almannavarnir til framtíðar. Fjármálaráðherra segir of snemmt að láta í ljós afstöðu sína gagnvart kaupum Landsbankans á TM. Nýtt bankaráð Landsbankans taki við á föstudaginn og næsta skref sé þeirra. Djúpavogsbúar eru orðnir lang eigir eftir einkaaðilum sem vilja taka þátt í að gera heilsársveg Öxi og kalla eftir því að ríkið taki að sér framkvæmdina. Þessum fréttatíma að ljúka og komið að íþróttum veðri og Kastljósi. Næstu fréttatímar eru í útvarpi og sjóvarpi klukkan 10 í kvöld og silfrið í kjölfarið. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ru.is ef við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.